Dongkamukam rongsopi along Orunodoi 2.0 ceremonial distribution amei kepado. Phre niphai 11 Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Vaisong Pathu aklam along pini Orunodoi 2.0 scheme pen keduk kelak arat atum aphan kerap kepipon amei kepadopon. West Karbi Anglong District Administration atum pen pini labangso amei kepadopon along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA, EM lapen MAC atum pen kedanglok ke-ongdung man kedo kethe keding atum chetongdun. KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang mei along rat aphan kethanpon ateng ke non kacharibom asorkar BJP asorkar nangkedo pen Karbi Anglong arlo sitame penang an kachelar dolo. Lasonsi keduk kelak arat atum aphan sitame kedamtang apor pen non an sita prekjam a-scheme sitame kaiketa piponbomlo. Lasonsi tovar pen chenglok kaprek kaprek kachingthur asai amo sitame thekpon longbomlo. Lasi pini lethot Assam government pen kepathikpon Orunodoi a-scheme sitame ilitum longponpo puta lamthe jaipon. Kedukdet arat kesung ahut kelangpon kapachetang thek pulo tangte KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame inutlo. Lasonsi prekjam a-scheme kerap kepi aphuthak keduk kelak arat atum aphan panongsi pini Orunodoi scheme pen kerap kepipon. Chiklo ejon pen sika 250 achek piponlo. Achiklo ejon vang niphai 10 arni lo tangte alanglitum methang bank account along akejoi pen nangchethapverpo puta nangkachetongdun kethe keding arat atum pen lamthe paklangpon. News report Dongkamukam pen Droming Teron, NE Hills Today. Je Himanta Biswa Sarma ahem asor aphan longle chiri suri sigi pipo. Alangtum amethang political party ale kelongji aphansi alanglitum rat aphan lahai kethan tap. Nangtum chinilo laso party ke, nangtum kethan tap aparty angse. Case pilo isi ta haihe. Kethan tap si hard truth pupu English pen pulo. Je paragraph 2 pen sub paragraph alam sa thanpo, clause 8 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Lapen ke paragraph 2 pen sub paragraph alam thanpo, article 163 alam thanthe. Lasi latum abang ke kachobai alam angse, mandun ke re-election pupo, re-election dovekji, mandun ke ako puthupo, Dongkamukam circle tame hu Kampur pondet, mandun ke dak Phuloni revenue circle tame Nagaon pondet, mandun ke lake Diphu circle tame, Siloni circle tame Golaghat pondet, lason kachobai asai angdengsi rat aphan kepamanghuji aphansi keklem angse. Lapen sir, pini nanglitum la Orunodoi scheme keron la atok anu kelong. Chief Minister pen chobai. Lasi lason kapachobai asai angdeng ke keklemkledetji aphansi neli APHLC asong aphan ta chini. Choko.